Eller í búið það? Hvað sagði ég? Nei, býttu við. Kalli. Heiti ég Kalli? Ég heiti Guðmundur. Var það sami líka hann að sömu helgina hann? Þetta var bókstælega sami sömu helgina á langum maður. Blúshelgin. Blúshelgin mikla og ég 24, 24, over and out, yeah! Sjókstættan gæinn Að vera sólstranda gæl Ég fá gíta sóló Jó, er ekki hey! Ég var að byggja hús úr miku Og sagði Hei, abu afberi byggri ekki reyka Valvi hellir, selvitis reyka Og þú veist að konir eru mikið fyrir með þess Stóra reyka Annars settur mig í vanda, sagði til Ég var ekki alveg tilbúin í þennan, sko Fæ ég taka þetta aftur Þetta verður ekki fullkomnað, sko, þetta var fullkomið svona, algjörlega. Sko, ég fullkomlega ekki með fullkomnur áráttu, þannig að þetta, við látum þetta bara góð. Við látum þetta að flæða. En, býttu hvað? Þá sagði ég, Abu, ég heiti ekki Abu, ég heiti Hankali Gugli. Hankali Gugli. Ég nú að spá í hvort að... Fyrst ég skrítið að ég sé ekki að spilda lag svo mikið? Ég finnst þetta reyndar alveg æðistöldla. Og ég 24, 24, over and out, yeah! Sólstrandargæinn Það ekki góð að segja að vera sólstrandargæinn Yes! En að þetta sem ég á... Já, nú er þetta búið. Hvenær átti ég að það var að koma hérna, þú veist, á sundskilinu? Æ, ég hefði, fyrirgeðum! Já, ok, ég slappið það, það frábært, ok.